Nah, handphone gua. Apaan sih? Jaket. Ini jaket saya no. Oh, dia pindahin. Motor no, yang ono. Lah ini saya sendirian, Bang. Lah gue emang lo kira berdua sendirian ini. Ya kan ke sono pergi. Ya iya pergi. Bang, kalau ada misalnya dibutuh orang, saya siap on the way gitu ya. Apaan butuh orang gimana? Kuncinya kan beda-beda, motornya juga. Di situ tadi tuh. Gak ada apa-apa noh, mana? Nggak ada apa-apa, anak. Mana? Lu cuman pohon pisang aja buah kelapa. Gua nggak lihat apa-apa. Kok enggak buah kelapa? Ya umpamanya kate, umpama kate dia aja nih yang bingung kan. Iya. Bener gua ngeliat, Meng. Hah, pikiran lu tuh kemana-mana. Mendingan lu buka bengkel, gua mau ke sono. Ah, kebeneran. Gua ngikut ya, numpang. Eh, bukan bengkel lo. Emang bengkel lo doang? Bengkel yang lain? Numpang. Emang gua kuburan numpang-numpang. Meng, tolong, Meng. Ada. Wah! Aduh, pakai dilindas lagi kaki gua. Meng, jangan ditinggalin gua. Tuh kan, dia nongol lagi. Adul, Meng! Bang. Buset. Wah, diajak ngobrol tadi. Lu ngajak Dia enak-enakan tidur. Ya orang tidur kalau diajak ngobrol. Coba lo ajak piknik. Oh, enak dia jalan-jalan. Apa sih? Bang. Pangkalan jadi berasap begini. Iya, jadi horor. Bang, ini ayam. Ada apaan sih, Bang? Ngarik gue lo. Enggak ada. Ah, gila, jangan ngomongin apa. Nih, apa karena sepi gara-gara orang takut keluar gara-gara yang tabrakan tuh kali ya, Bang? Pikiran lo aja. Lu suka dihubung-hubungin aja sama yang kejadian-kejadian. Tapi emang kenyataannya begini, Bang. Orang ada sama sekali orang lewat gitu. Apa abang lagi negor-negor saya gitu tuh tadi orang. Ada. Orang ada? Ada yang negor? Kagak ada. Dari tadi kan saya bilang ngaplo ngobain. Belah sono sepi, belah sono sepi. Biasanya, ya ilah, ilallah. Diajak ngobrol, lu habis nonton apa sih? Kalau orang ngantuk mah bukan habis nonton. Lah, terus habis ngapain? Tadi nggak tidur siang. Lagunya Kang Ojek tidur siang. Ay. Tuh kan? Nih, handphone. Wah, udah handphone sampai kayak Tuh. begitu. Ya. Oh, Pak Gunardi, ya. Pak Gunardi mau mana? Oh, mau ke pesantren anaknya. Ya. Pesantren. Oke. Saya ke rumah ya, Pak Gun ya. Helm mana tuh nih? Punya Pak Gun aja ya? Nggak ada. Ah, udah gampang. Ntar pala Pak Gun saya pilok. Ya. Jadi kan orang ngeliatnya kayak Pala orang disemprot. Lu jangan Ya, urusan. masa pala orang disemprot? Bang? Biarin aja orang dia mah Kagak-kagak. udah ya daripada nanti kena kan di model-modelin kan orang ke helm. Dengan naruh plastik kayak gini jangan ke kaca. Maaf Pak Gun sinyal. Ya. Sinyal lagi. Ya. Oke. Ini ya Allah, matinya pakai begitu. Sombong amat. Nah, handphone gua. Apaan sih? Jaket. Ini jaket saya no. Oh, dia pindahin. Motor no, yang ono. Lah ini saya sendirian, Bang. Lah gue emang lo kira berdua sendirian ini. Ya kan ke sono pergi. Ya iya pergi. Bang, kalau ada misalnya dibutuh orang, saya siap on the way gitu ya. Apaan butuh orang gimana? Kuncinya kan beda-beda, motornya juga beda-beda, Bang. Oh ada sih. Ya iya. Ya. Itu. Gue dirian di mari. Bang. Bang. Ah, Bang. Oh. Kenapa Bang kok ngeliatin Neng kayak begitu? Nampak tapi. Bang, anterin saya Bang. Mana? Ke Jalan Keramat. Hah? Jalan Keramat. Ah, Keramat. Iya deh, iya. Ayo Bang. Orang. Kenapa? Ayo Bang. Ini udah ah. Pegangan yang kuat Neng sama abang Neng. Abang kan suka ngacir-ngacir gitu Neng. Apalagi yang naik begini lagi. Wih lah, gagah. Neng. Ini Bang. Oh ya Allah. Jalan ya Neng. Ya Bang. Eh, Aduh. Apaan sih lu, kayaknya urusannya gue nggak beres-beres lu. Lu naik motor ugal-ugalan begitu, ha? Mata lu kemana? Gue lagi buru dua. Buru-buru. Ya sama aja. Sama aja bikin kesal aja lu. Ini gue lagi buru-buru nyari si Adul. Adul hilang. Lo cari aja, kenapa nanya sama gua? Emang gua bapaknya apa? Gue nggak nanya sama lu. Lu kenapa jadi berhenti? Aturan gue mau lurus kenceng. Bukannya gua berhenti karena apa-apa, karena lu mau nabrak gua kayak adu kambing begitu. Adu kambing, adu banteng. Nah, ya udah. Iya, waktu malam-malam gua kan tadi panggil penumpang. Langganan gue, Pak Gunardi Salam. Oh, yang mana sih? Itu yang bekas lurah dipecat gara-gara nelen stempel sama RT. Jangan bercanda. Gua nggak bercanda. Orang dia memang dia berhentiin, terus dia nelpon. Gua kejemput ke rumahnya karena dia ada urusan. Urus sambungannya ke si Adul bagaimana? Si Adul sendirian. Nah terus? Gua balik, udah nggak ada. Gua cari ke rumahnya nggak ada. Gua keliling kampung, sampai tuh kampung pusing gua kelilingin. Nah sekarang ini sudah ujung-ujungnya gua nyari. Jadi, udah deh, pusing gue. Gue ngurusin mulu. Ngapain lagi nih? Motor oli ini. Gue dari mana tadi? Udah usah. Besar begini lu. Lu. Ganggu orang aja. Lu sono jalan duluan lo. Lu jalan duluan. Ntar lu marah lagi. Kagak. Lu cari Adul sendiri sono. Pakai nanya-nanya ke gua. Ini Neng rumahnya. Saya duduk ya? Boleh Bang. Sendirian aja? Iya Bang. Belum ada suami? Belum Bang. Oh, pacar? Belum Bang. Ujuk udah. Rezeki nomplok. Lagi. Boleh dong saya deketin nih. Emang abang mau jadi pacar saya? Lah, tadi begitu. Kalau lo kali orang kamu mama. Yaudah kalau kayak gitu, saya bakalan buatin abang makanan ya kalau abang mau jadi pacar saya. Iya, ini dia. Belum jadi pacar aja disiapin makanan. Boleh dah, ayo dah. Abang nunggu ya. Sendirian, kayak cakep sendirian. Silakan Bang. Ya. Neng ke dalam dulu ya Bang. Oh, iya. Mas amat. Begini jadi butek nih air. Ah. Tadi mami, kok ada kembang-kembangnya? Makanan ular ini. Bang, makan Bang. Lah, motor ini bocah. Semalam gue cariin nggak ada. Motornya ada di sini. Dul, Dul. Waduh, di kuburan. Al, Dul. Ngapain lo? Saya di mana, Bang? Saya di mana? Saya di mana? Lu di hotel masa depan. Ah, abang. Buruan, Bang. Lah iya, lu tidur di sini. Enggak. Dulu. Seingat saya nih, Bang, ya. Saya nganter cewek cakep. Pasti lo ngada-ngada lagi. Udah, gua mau jalan lagi, lo tidur lagi. Ya, enggak. Sama yuk, ah, pergi yuk. Lu sekarang Pikiran lu kemana-mana sih. Akhirnya jadi begini. Mungkin lu kecapean lagi di jalan begini nih. Nih, Akhirnya nih disangkain kasur air.